Nanortalimmi niuertoq Emil Motzfeldt ilaatigut tunumiissimaneranit oqaluttuartinneqartoq. Emil Motzfeldt Nanortalimmi niuertoq oqaloqatigaa atorfini pillugu nuttarnermini nunaqarfiit illoqarfiillu najortarsimasai eqqartorlugit. Ilaatigullu Tunumi kitaanilu eqqumiitsuliat kusanartorpassuit katersorsimasaasa oqaluttuassartaat tikilaartarlugit. Emili ima appippoq. Tunumiissimavunga ukiut arlaqangaatsiartut. Tassa marloriarsimavara siullermik ukiut arfineq-pingasut. Taavalu kingornatigut utaqqikkama ukiut arfinillit. Eqqumiitsuliat taamanikkut Tunumi peqqaarami tupigusuutimik ilagisimavaat. Tunumiut taamanikkut pingaartumik utoqqaanerusut imatut piniarniarnermik inuussutissarsiutaarussimasut. Tamakkuninnga sanasartuupput. Tassalu tupigisimavara una, tupigisarsimavara una, sanaatit tamatigut pikkoorluinnarlugit sananiartarsimammatigik. Aningaasaq taamanikkut eqqarsaataaniinngilaq. Unaavorli takutinniartagaat sanaaq kusanartoq kikkunnut saqqummersissallugu. Tassalu taanna tunngavigalugu soqutigilersimavakka aammalu imatut akissalissuunngikkaluarlunga, katersuinialussimallunga inuit assigiinngitsut sanarisartagaanni. Kisianni tunumiuinnaanngillat, aamma ilaat kitaamiuupput pingaartumik Kangaamiuniit aammalu ilaqarlutik Aasianninngaanniit pisuni. Aamma sanaaginnaanngillat, uanga nalinga taamanikkut inuusimasut sanaarinnarinngilaat, kisianni ilaqarput itsarsuarli sanaasimasunik, ukiorpaalussuit matuma siornatigut nassaajusimasunik. Kitaaninngaanniit tikeqqaarlugu aamma allatut misigileqarnissaq. Tassami tikeqqaarlugu soorlu eqqaaqqajaannartarpoq ilisarisimasanut sungiusimasanullu avinngarunnerujussuaq taanna eqqaaqqajaannartarpoq. Kisianni inunnguit inuttulli allatut immaqaluunniit kitaaninngaanniit, kitaamiusuninngaanniit, sungiukkuminarnerupput ilassiuisorujussuugamik aammalu namminneq pillutik suliartortut ajunnginnerpaamik pigusuttarlugit. Taamaalilluta sukkasoorujussuarmik sungiussivugut Tunumi peqqaarsimaleratta. Qanormi oqaasii aamma sungiussaapput? Ajornartorsiuterput annerpaaq misaqatigisinnaanngilara tikeqqaaratsigu 63-imi oqaasiummata. Tassami suut tamavimmik kitaani atiusut sunut tamanut assigiinngitsunut taamatullu nioqqutissanut atiusut ilisimasagut tappavani tamarmik atorfissaqanngillat. Atiusut tamarmik allaammata taaguutaasut taamanikkut. Tassalu kannguigaluarlugu oqaluttuaraangama ilannguttarsimavara. Kalaaliullarlungalu allatut ajornartumik qaammatit siulliit pingasut nutserisoqartariaqarsimagama tassa piaartumik nammineerlunga oqaluussinnaanngorniassagakkit. Taaguutaat uagut taaguutitsinni allaalluinnaramik. Allaalluinnarput. Tamannalu annertunerusutigut peqquteqarsimannguatsiarpoq. Taamanikkut kuisimanngitsuunerup nalaani kalaallit, kalaaliusugut siuligut tamarmik atsersugaasimapput suna takusinnaasartik, nunap, nunap aqqi, timmissat assigiinngitsut aqqi, aalisakkat imaluunniit suna naasut aqqi inunnut atsersuutigalugit. Tassalu tunumiut paqumisunneq assorsuaq ileqquisimavaat kuisimanngitsuunerup nalaani. Inullu taamatut taaguuteqartoq, soorlu oqarutta assersuutigiinnarlugu. Sulluitsumik taaguuteqartoq toqummat taava sulluitsut taaneqaqqissinnaajunnaarsimapput. Taamaattumillu atissaanik allamik nassaarniartariaqalerlutik. Taavalu taamaalillutik oqaaseq kipisassaq nassaarisimavaat, tassalu Tunumi taamanikkuminngaanniit sulluitsut kipisassamik taaneqartalersimapput. Assersuutigiinnarpara kisianni tassa oqaatsit allanngoriartorsimanerat paqumisittarnermik patsiseqarnerullutik allanngoriartorsimapput. Ammassalik eqqaalu tassa avannarpasingaatsiaraluarlutik, oqaannarutta tassa Maniitsoq avannarpaqatigigaluarlugu Ammassaliup nammineq. Taamaakkaluartoq Maniitsukkunnut naleqqiullugit Ammassalik eqqaalu naggorinipilorujussuuvoq. Tassalu assut Kujataanut silaannaap eqqaanarluni ukiumi imatorsuaq issinneq ajortoq aasami silagissuaq Kiak. Kitaaniit silaannaap allaassuteqanngilaq Ammassaliup eqqaa. Qimusserfimmut pinerit aamma. Taanna tupinnartorsiama ilagaat alutorilluinnarpakka sivisoorujussuarmik qimusserfinngormat qimussikkut aallakaasartut isiginnaartuartarsimallugit. Tassami takusimanngisaannarami siornatigut qimussinik. Illaatigitittarsimaqaanga qimusserneq ilinniarniaqqaalerakku. Tassami aamma tupinnanngilaq qimussinik takusimanngisaannarlunga oqattaaqarsimanngisaannarlungalu. Soqutigisimagakku aamma nammineq uanga qimussertalersinnaanissara. Tassalu soorunalimi aamma taamaalisimavunga. Nuannaarutigisarsimaqisannik. Tassami aasami maani soorlu angallatissigut angalaarluni nammineq iluarisamik nuannertaraluaqisoq. Taamaattoq qimussit tassaasimapput nuannersut naleqannginnerpaartaat. Qanormi ineriartorneq tappavani ukiuni taakkua 14 allanngornermut malunnartumik pisoqarpa atortorissaarutip tungaanut? Ilaannarujussuaq. Taamanikkut 63-imi tappunga pigama. Imatut suli nutarterineq iluamik aallartissimanngilaq. Kitaaninngaanniit sukkanerujussuarmik nutarterineq ingerlanniarneqarsimavoq. Imaappoq ukiut kitaani atukkat sivisussuseq naatsorsuutigalugu Tunumi piumasarisaasoq sukkanerujussuusimavoq. Tupigusuutigisarsimavara amerlaqisutigut Tunumiut namminneq malinnaasinnaasimanerat taama allanngornermut angitigisugut. Tassani ersiutaaginnarpoq Tunumiut aamma namminneq pingaartittorujussuugamikku, allaninngaanniit nikanarnerunngitsumik ingerlaateqarniarnissaq. Kisianni ima sukkatigisumik atortorissaarutsigu kitaaninngarnit sukkanerusumik ineriartortitaaneq piniartuunerannut imatut malunnaateqarpa? Isumaqarpunga piniartuunerannut annertoorsuarmik malunnaateqarsimassanngitsoq. Piniarneq pisarnermisut ingerlajuarpoq. Unali puigortariaqanngilaq nutarterinerup kingunerusaata ilagisimammagu aamma inuusuttorpassuit illoqarfimmut nuuttariaqalersimaneri tassani suliffissat saqqummerartut eqqarsaatiginerullugit. Kisianni piniagassat tungaatigut piniartuussutsikkut aalisarnikkullu ingerlaneq taanna akornusersimaneqartutut oqaatigineqarsinnaanngilaq. Ukiulli kingulliunerusut ajornartorsiut piniarnerup tungaatigut tassaaneruinnarsimavoq kitaanisulli ukiut kingulliunerusut pingaartumik aalisakkat tungaanut eqqarsaatigalugit, aalisagaqannginnerujussuanngorsimammat. Nunaqarfik sivisuumik najorsimagaanni aamma nuannersikkaluttuinnartaratsigu. Tappavaniinnikuutigut taamaammat suliffiit avataatigut nuannersunik aamma misigisaqartarsimassuutit. Soorunami suliffiit avataatigut aamma soqutigisarsimavara piniartut sapinngisamik najorniassallugit. Pingaartumillu taanna pisarsimavoq Kulusumiikkallarama niuertorusiullunga. Kulusumiut tassa kippakaasortorsuugamik saaminniittut imanna eqqortumut oqassagaanni kujatiminniittut, qeqertat inulersortaramik aasami aammalu nunami kujammut isui aamma kippakaaffigisarlugit. Nuannerluinnartarput unnukkut taarsissaallaraangat alakkariartorlugit imaluunniit arfininngornikkunni unnuiartorfigalugit sapaammi sulisissaaneq ajoratta. Assorsuaq inooqatigalugu nuannertarpoq qangatut piniarnermik nuannarinnillutik inuuniutigalugu uumassigalugu ingerlaniartut najorlugit isiginnaarlugit. Aammami Tunumiut niuertarfiinnaq annerusumik isumalluutiginiarneq ajorpaat. Tamannalu pillugu sapinngisaminnik namminneerlutik pilinissartik pingaarnerpaarpaatut isigiuartarlugu. Allaat qaarsillaffeqanngitsutut, naammatsiffeqanngitsutut piliarpassuit naammagilernerit ingerlattuartarlugit pisassaagallartillugit. Taavalu piniagassat saniatigut aamma aasaanerani piffissaqarniartarput. Nunami naasut soorlu kuannit, paarnat, tullerunnat, makkulu seernat, umiaasami ipuinnanngugaluamik tamanut aallaqattaarlutik tamakkuninnga sapinngisamik aamma amerlasuunik pissarsiorlutik ukiumi allatuutissat pitsaassaqimmata. Tassalu piliannguat tamakkua tamaasa asiusoqaqqunagu poorutsinut tamarmik immiunneqartarput. Taava imaappoq ilaqutariit ataatsip ilaanni arlalippassuarnik poorusiuteqartariaqartarput. Paarnat, kuannit, tullerunnat, seernat, tassa taamatut toqqorterneqartarput. Tassaasarlutillu nerisassat ilumut Kalaallit nerisassaat, Kalaallit Nunaata silaannaanut peqqarniissinnaasumut pingaartumik ukiumi tulluarluinnartut qiiajumanngitsuni nerisassaasariaqartut. Taanna Piteraq aamma misigisimassavat ataasiaannarnik. Piterartaqaaq ukiuni taakkunani kisianni imatorsuunngitsoq. Kisianni tassa tusartakkat najoqqutaralugit Piteraq annilaanganarsinnaasarmat, sakkortuupilussuusinnaasarmat arlaanni tamatigut piterarnissaa ilisarnarsigaangat sillimaffigineqartarpoq. Ukiuni kingullerni atortorissaarutit najoqqutaralugit piterarnissaa akunnerni 24-ni sioqqullugu nalunngereertarpaat, tusareertarpaat. Kisianni atortorissaarutit pinngikkallarmatali siumut aamma tiimerpassuarni siumut sioqqullugu inuit namminneq takoreersinnaasarpaat Piteraq aggersoq. Tassa immikkoorluinnartunik nuiaqarami Piteraq. Tassalu nuiaasigut piaarnerpaamik meerannguulluunniit takusinnaasarpaat Piteraq ilissasoq. Kisianni aamma nuissat assigiinngitsut marluupput Piteqqamut. Qaqortuullutik amitsukujoorsuit soorlu timmisartut massakkut takusakkagut pujuliortut pujuit. Taamaattoq qilamik saqqummeraangata amitsukujoorsuit timmisartut pujuliaanninngaanniit silinneruinnartut. Qaqortuugaangata naluneq ajorparput nillertumik piterassasoq. Taavalu aappalaartuullutik, aappalaartut qaquaartuullutik saqqummeraangata naluneq ajorparput kiattorujussuarmik piterassasoq, tassalu taanna uunnarsarnermik taaneqartarpoq. Tassa maani nikertukkatsinnut eqqaanartoq. Taama immaqa oqartup qapajaarsinnaavoq, kisianni tassa Piteraq tassaalluinnarpoq, anora immikkoorluinnartoq ammassaliup eqqaani kisimi nanisassaasoq. Tassalu aamma taamanikkut uanga Kuummiuni niuertorusiuvunga Piterarsuaq ammassalimmik aserortereeqimmat. Nalaatsortumillu ulloq taannarpiavik ammassalimmiippunga. Taamanikkullu ima sakkortutigaaq, inunnik. Inuit misigissuseqartut imatut pinngitsoornatik toqqortariaqarlutik toqqunngikkunik ajunarsinnaagamik. Tassalu tupinnaannartumik anorersuaq taanna inummik pisaqanngilaq. Inuit tamarmik toqqornissartik isumagisimammassuk. Siornatigut aneritoorsuarniittarama soorlu aamma Aappilattunnut ituata eqqaani. Anerrit isumaqarfigisarsimagaluarpakka Aappilattuni naammattoortarsimasakka, tassa sakkortunerpaajusut. Kisianni taanna Piterarsuaq misigereerlugulu anorrit ersigisalersimavakka. Paasigakkit Aappilattup eqqaani anerrit naammattoortarsimasakka suunngilluinnartut tamatumunnga Piteqqamut naleqqiullugit. 1980-ip upernassariartulernerani suli taamanikkut Piterarsuarnerani ammassalimminngaanniit sakkortunerusup tikikkaluarpaatigut. Qujanartumilli ammukarnini 900 meteriinnarni nuna angunngilaraluarlugulu unitsikkamiuk. Taamaalilluni nunamut anngunnani qarsutiinnarpaatigut. Imatullu oqaatigeqarfiit naalagaaniit ilisimatinneqaraluarpunga taamanikkut. Tassa 900 meter tikikkamiuk 165 knuppinik sakkortusseqarlutik sukkasseqarluni ingerlaartarpoq. Tassa taamani piterarsuarmat ammassalik aserorteqimmat niuertukkuuni illuat oqquartamiittoq. Ataalu oqquartarujussuulluni. Illut aserortertorpassuit allallu teqqartorpassuit isigisinnaavugut niuertukkut illuaninngaanniit takanunga ataanut toqartut. Kisianni tamakku tuttarnerini nipaani ataatsimilluunniit tusaasassaqanngilagut. Tusaasinnaasarput tassatuaannaammat soorlu siutitta killerpiaani qiarsussuaq peerutissinani ingerlajuartoq. Makkua tunumiut eqqumiitsuliassat akornanni aamma Kangaamiut nalunngisarput Kunuutersuup pii. Kangaamiuniikkasi aamma arlallit ilisarisimaneqartut naapissimagit nalunngilara. Taamaattuinnarpoq. Kangaamiut nalunngilagut itsarsuarli eqqumiitsuliorfiusut. Taavalu uagut taagunnarnissarput sioqqutilaarlugu utoqqaq saqqummersimavoq Knud Petrussenimik atilik. Tupinnaannartumik eqqumiilluinnartunik eqqumiitsuliortartoq. Allaat uanga takoqqaarakkit eqqarsarsimallunga Kunuutersuaq qanoq ililluni Indiamiut eqqumiitsuliaannik takusaqartarsimassanersoq. Tassami Ukkusissami sanaartukkat eqqumiilluinnartut sanaartortalersimavaat. Taavalu 1972-imi imaluunniit 73-imiussanerpoq. Kalerrinneqarpunga Danmarkiminngaanniit KGH qullersaqarfianinngaanniit. Killeqanngitsumik Knud Petrussenip sanaavi piortorniarsigik silarsuarmi tamarmi apersuutigineqartorujorujussuanngorput. Kisianni tassa taanna piumasarisaasoq tusarippullu Kunuutersuaq ajoraluartumik ajunaarluni Kangerlussuarmi toquvoq. Tassalu silarsuarmiut pisiumasorpassuugaluit Kunuutersuup eqqumiitsuliaanik sussarsinngitsoorput. Tassa Kunuutersuup eqqumiitsuliortuunerata tupinnaqutaa aajuna ujaqqap ilusiata qanoq ittuunera takuinnarlugu sukkasoorujussuarmik aalajangertarpaa taanna qanoq iluseqarluni saaneqartariaqartoq. Millilerneq ajorpai, allanngortitsinerneq ajorpai. Taamaallaat tassa taamaattumik tamakkua sanaavi uumasut, uumasuusimanerput imaluunniit takorluukkat taama oqaannarta. Eqqumiilluinnavissumik ilusilersugaasarput. Kusanartumik sanaat kisianni tassa ujaqqat sumut sammiviat apeqqutaalluni ilaannikkut niaqui siumut sammeriarlutik ilaannikkut kingumut sammisarput. Kisianni tupinnartaqaaq taama aamma sakkugissaanngitsigaluni taama torrallataatigisuni sanasinnaasarsimammat. Tassalu Kunuutersuup ileqqoraa aasaraangat umiaasannguaminik, umiaasaraannguaminik ipuinnaq Kangaamiuninngaanniit aallartarpoq. Kangerlussuarmut ukkusissaqarfik ornillugu. Kangerlussuup ilummut qeqqata missingajalluinnaaniittoq. Ukkusissaqarfik taanna tikillugu ukkusissanik piiaajutigaluni sanaartortarpoq. Sanaartukkalu naammagileraangamigit Kangerlussuup qinnguanukartarsimavoq Sønderstrømimut. Tuniniaajartorluni sanaartukkaminik. Kalikkimaneqaraluaraangami kaliteqquneq ajorpoq nammineq talinnguanik atorlugit. Isumaminik ingerlaassagami. Qanoq utoqqaatigalugu toquva? Immaqa 65 qaangilerlugit toqusimassaaq. Kangaamiormiut oqaluttuallaqqissorsuit angumeraagit? Oqaluttuallaqqissunik angumerisakka arlaqarput. Pingaartumik oqaannarsinnaavunga taanna inunnguutsiminik tuttunniartuarsimasoq, tuttunniaqataajuarsimasoq namminerlu aamma pisinnaanngorami namminerluni tuttunniartuarsimasoq Lars Seeraq, Lars Goliathsen, taanna suli massakkut ajunngilaq Kangaamiuni. Taassuma tuttut pillugit oqaaseqaateqaraangat atuagalliutigulluunniit allagaqaraangat oqaasinnaarivara inuup tassani ilisarinnissimanera najoqqutaralugu. Taassuma oqaasii ilisimatuuninngaanniit, ilisimatuut oqaasiininngaanniit uppernarnerusartut. Tassa tuttut nalunngilluangaarmagit. Kangaamiuniikkama nuannersorpassuit nammineq angalanikkut naammattoortarsimavakka pinialunniarlunga angalanikkut. Kangaamiut tassaasimagami nunatsinni piniagassat tungaatigut akunnassiveqannginnerpaajusut ilaat. Taamaalilluta Kangaamiuniinnitsinni kalaaliminerissaarluinnarluta inuusimavugut. Aalisakkat timmissat assigiinngitsut aammalu puisinnguit. Kangaamiormiullu namminneq piniarneq inuussutiginiaramikku uninngajuitsungajaagamik kalaaliminernik ajornartorsiornissaq qularnartarpoq Kangaamiuniilluni. Tassami ukiut tamaasa qimanneraninngaanniit juuni nalleraangat eqqarsaatiginngitsoortanngilakka. Tassaasi massakkut aallakkaalerput taava ilaquttatit ilagalugit eqaloqarfinnut silattoramillu ornittarsimasaminnut piliniariartorlutik eqallunik pujuugarpassuit, panertuliat, uusuaqqiassat. Taava eqalunniarnertik naammassigaangat malitsiinnarlugu Kangerlussuarmut tuttunniartarfitoqqaminnut pulaalersarput aamma ilaquttatit ilagalugit. Tassalu tuttunniarneq naammassilerpat aatsaat imaluunniit naammatsereerneratigut uteaqqittussaasallutik piliarpassuaqarlutik tuttut nikkorpassuit. Ammit kusanarluinnartumik suliat. Assigiinngitsorpassuit piliarisinnaasat nassarlugit. Kangaamiormiut inuunitsinni massakkut tallilaalersumi nuttarfigisarsimasatta unganarnerpaat ilagaat inuit tassaagamik inoqatimik nuannaarnissaannik soqutigisaqartut aammalu ileqqutoqqanik allaninngaanniit tammarsimasunik aliikkutassiaanerusunik maannamut suli nuannarisaqarlutik attasisut. Nuannarisorsuugatta Kangaamiormiut nunaqqatikkuminartorsuugamik asannittuutillu. Ukiut arlalippassuit arlalialuit takusimanagit siornaak naammattooratsigik alakkariartorlugit Maniitsumiilluta. Qaaqquisoqartoq tassa sulisutoqqat ilaat ukiuni 25-liilluni nalliuttorsiortoq qaaqqusissutigigaat soorunami tikiinnartuupput paasigamisugut qaaqqusinut ilannguppugut piaarnerpaamik. Fistiinermi nerrilluta oqaaseq una tusartuarsimavarput arlaleriaqalugu unnuup ingerlanerani. Qaa Emilikkut alianaartillugit erinarsoqallarta. Nuannerluinnartunik itsarnitsanik aliikkutassaliaralugit erinnianik ilaarutilliinerusunik tamakkuninnga erinarsoqattaartarput. Assorsuaq nuannertarput. Naqitigaanngitsut. Naqitigaanngitsut aap. Eqqaamassaqqinnermik pigineqartut maannamut amerlanertigut. Tunu uterfigeqqilaarlugu. Tunumi nunap uumasui. Ilaanni isumaliutigisarpugut Kitaata nunami uumasui tamaasa piginerai. Taamaappa? Tunumi nunap uumasui ajornakusoortorujussuupput, terianniaanngitsoq uumasorsiassaanngilaq. Massakkut tuttut nujunneqarsimasut ukiuni arlalinni tappavaniilersut eqqaasanngikkaanni tassa Kitaani nujuta. Tassa 1880 aallartilaarnerani ukiut nipitarsimapput oqaluttuatoqqat najoqqutaralugit immaqa 1882-imi. Taamaalillutillu aasanngitsoornerani nunallu sermiinnaanera aasarfissaagaluamigut patsisaalluni Tunup tuttui, Kitaata tuttuininngaanniit allaasut, allaanerusut, minnerusut. Ukallillu nunguillutik nungussimapput Ammassaliup eqqaani. Scoresbysundimi ukallit nungussimannginnamik peqqutaaginnarsimassaaq tuttut nungussimagaluartut. Tassa aamma Scoresbysundip eqqaani tuttut saanikorpassuit nunap qaavani qaaginnaani nanisassaagamik. Tassa taamanikkut aamma ukiut taannaassooq nungussimagaluartut. Ukallit nungussimannginnami patisaaginnarsimassaaq umimmaat nukittoorsuugamik, nuna tukkarlugu sermit asereertorlugu neriniarfissaqartaramik. Ukallillu umimmaat neriniarfii najortaramikkik neriniarfissarsiorfigalugit. Taamaalilluni taajanna ukalerpassuaqarpoq. Kulusumi ulluimmut allaat nanisassaapput, niuertoruseqarfiup nammineq kangiata tungaani tasersuup kitaata tungaani qaqqap taatsiinimik taaneqartartup ataata tungaani Qooqqumi qarmagarujussuit tuttunut assequtat. Taakkua qarmagarsuit ima annertutigipput 80 meterinik takissuseqarluni taanna qarmagaq. Qeqqatigut sililaartumik ammaneqartoq. Taavalu qarmakkap kujammut sammerngani ammanerata eqqannguani ammalortumik qarmakkat illugiillutik, isaariaani illugiillutik. Tassaallutik tuttunniat, taamanikkut tuttunniartut, toqqorsimaffigisarsimasaat. Taamanikkut Kulusuk qeqertaq taanna nammineq nunagineqarsimanngilaq. Taassumali eqqaani nunaqartut nunaqarsimapput Kulusuup nammineq avataani eqqortumut oqaatigalugu kujataani, kujammut sammerngani, qeqertani nunaqartut piniartut. Taakku piniartut ileqqorisarsimavaat ukiakkut tuttumeqqui inerilluaraangata aatsaat Kulusumut tuttunniariartarlutik. Tassalu tuttut taamaanerani marlukkaartunngortarsimapput tassa Arnaviup angutiviarlu. Ileqqoqartarsimapput tuttunniat soorunami taakkununnga qarmakkanut marlunut toqqoriarlutik. Utaqqisarlutik tuttunik ingerlaartunik. Kisianni sianigeqqissaartarlugu angutiviaq siulliulluni pisissimik eqqorneqassanngimmat Arnaviaq siulliutittarsimavaat. Tassami imaattarsimagamik taassuma qarmagarsuup paarlattuani avannaani nanisassaavoq, ila takusassaavoq ujarasussap portusoorsuaq. Killimigut ataatigut marlunnik ujaqqanik allanik tummeqqatut aaqqillugit tulleqqaviligaq. Tassa ima ileqqoqarsimagamik tuttumik pisinnittup Arnaviaq pisikkaangagu taava pisinnittup isumagisarsimavaa angutiviaata takussagaani takutinniartarsimavoq. Takugaanganilu tassani isertorfimmininngaanniit pisseriarluni pisinnaaninnguanik tamaat qarmagarsuit ammaneratigut anilluni ujarasussummik tassunga arpattarsimavoq. Aatsaallu ajunaarnani, ajutoornani, tuttumik anguneqarnani ujarasussaq tikikkuniuk qaqipallariarluni qaavanut tuttut angutiviaq kamassimaqisoq tikiukkaangat kaavilerlunilu. Aatsaat tassanngaanniit pisissinnaasarsimavaa. Tassa taamaalilluni tamaani angalaartarninnut ilaannikkut naammattoorsimavara taakkua qarmakkat qulinnguani ilivitoqarsuaq. Paasiniarlugu oqaluttuunneqarpunga tassa Kulusuup eqqaani kujataata tungaani qeqertani nunaqartut pissartaata iliverigaa. Aammalu angakkussarfik tassaniippoq Ilerrup killerpiaani. Taanna piniartorsuaq pissartaasimasoq oqartarsimavoq ilaminut: Toquguma tassani iliverumaarpassinga. Qammavinnguara nuillugu alianaatsoq tuttunniartarfigalu tamaat isigalugu iliveqarniarumaarpunga. Tassalu nappaammik ajunaarnermilluunniit nappaammik toqusseqarsimanngilaq. Toqqutigisimasaali unaavoq. Taamatunaasiit tuttunniarfik nallermat tuttunniariarsimavoq allamik aappaqarluni. Tuttu Pisarnermittut ileqquliutertut naapertorlugu Tuttup Arnaviaq pisissimavaa. Taavalu angutivissamut takutinniariarluni takummani Ujarassuup taassuma tungaanut qimaasimavoq. Kisianni Tuttup taanna malinnittoq angutiviaq sukkasimaqigami suli Ujarassuarmut qaqerianngitsoq angusimavaa taamaalillugulu tulorlugu erfariullugu toqussimallugu. Tassalu iliveqarfigiussutaanut ilerfiorsimavaat. Tamatumalu kingorna angakkunngorniartut angakkussarfigilersimavaat taanna, angakkussarnerminni ilannguttalersimavaat tassa tunumiutoorlugu qertimaartissaminnik pissarsiariniarlugu toornami pingaarnersassaatut pissarsiariniarsaralugu. Tassa piniartoq imaannaasimanngimmat pikkorissorsuulluni piniagassap tungaatigut. Kulusuup eqqaa tikinneqaqqaarmat ima oqaatigineqarsimavoq: Nuna amiilaarnartoq, nunataani nersuterpassuit angallattut, sissap killingani aaverpassuit qassimmattut. Niuffiginereeq amiilaarnaqaaq. Kisianni tassa massakkut tamakku tamarmik nungussimapput. Tassami nunaqarallarami avaliin aamma sikorsuarukkaangat ingiullartassagaluarpoq. Ingiullartarput, kisianni tamakku ikerasaararpassuit qeqertat amerlaqigami. Ikerasaararpassuit ingiullarneq ajorput imatut. Aammalu tamakku nunaqarfitoqqat takuneqarsinnaasarput tamatigorluinnangajak tunuata tungaatigut, qeqertap tunuata tungaatigut, ikerasaaqqanut sammernisigut tulattarfeqarsimassasut. Qanormi nannut tappavani pisarillattaaginnarpat? Tassa nannut pisarillattaarpaat. Assigiinngeqaat sikorsuit qanoq annertutigineri apeqqutaasarunarput. Sikorsuaqarluaraangat aamma nannuttassaq qularnannginnerusarpoq. Uanga 74-iminngaanniit 78 aasaat tikillugu Skåresbysundimiippunga. Taamanikkullu ukiumut tassa nannut 80 misserpiai pisarineqartarput. Kisianni aamma piniartut iluaqutigisarniaramik nannut amii nannunut peqqussit naalattupilorujussuuaat. Tassalu imaappoq nanorpassuit sunngitsoorlugit saneqquatiinnartarpaat piaqqisaraangata mikisunik. Kisianni takornartaanngilaq nannut aasami piniagaajunnaarfigisut nalaani Skåresbysundip eqqaani ilaannikkut utikajattarmata. Kisianni tassa pisarineqarsinnaannginnami pisarineqarneq ajorput, isiginnaaginnarneqartarput. Qanormi umimmat? Umimmappassuaqarpoq. Naak uumasuni ilisimatuuttoortarput tassa Christian Wibe oqaraluartoq Skåresbysundiminngaanniit avannamut immaqa Dannebrog tungaanut umimmaat 1000-iusut. Kisianni uagut isumaqartarpugut umimmaat 30.000 missaanni tamaani. Immaqaluunniit amerlanerusut najugaqartut. Umimmappassuaqarpoq kisianni ulloq manna tikillugu tassa eqqissigitaapput. Immikkulli aaqqissuussamik Skåresbysundimi najugaqartut pisassaqartinneqartarput. Tassalu pisassaqartitsinni taanna imatut inatsisiliuunneqarsimavoq. Umimmaat inerluarsimasut, angutivissat inerluarsimasut kisimik pisarineqassasut. Umimmallu ataaseq naatsorsuutigineqassasoq inunnut ima amerlatigisunut. Taava taamaalilluni agguaqatigiissitsinikkut ullumikkut Skåresbysundip eqqaatalu inuttussusianik ajoqutaralugu umimmanniarnermi ataatsimi umimmaat 35 pisarineqartussaasarput. Aamma neqaat mamartorsuit. Neqaat mamartorujorujorujussuupput, tassa nersut assigiinngitsut neqaat ooqattaartarsimaqaakka. Kisianni umimmaat neqaat taakku nalisinngisaannarsimavakka. Umimmaat neqaat mamarnerpaateriarlugit nannut pualasuut neqaat tullersortuutittarpakka. Makku massakkut piniagassat. qilalukkat soorlu. Aamma pisaralluartarpaat Scoresby. Scoresby Sundip eqqaani tamakkoqarluarpoq. Pingaartumik sulussuutilikajummi. Kalaallit sulussuutilikajummi ateqartippaat. Nunaqarfitoqarsuusimavoq. Taqqavani ukiisartut pissarissaartaqaat. Nannumasorsuusarput puiserpassuaqarpoq. Aammalu suli nuannernerusut tassa qilalugarsuit namminneq pajuutigalutik illuisa atinnguanut Kangerluatsiaasannguamut tulaartarput. Tassalu taamaaligaangata qilalukkanik toqoraasimasorsuusarput. Qernertaannaanerusarput. Oqaatigineqartarpoq qilalukkat ukiakkut Scoresby Sundip Kangerlussuanut pulaasartorsuusut. Tappavanersuaq 200 kilometer misserpiaani ilerpasinnerusumi. Sermimi iigartartorujorujussuaqarsimagami maannamut suli erseqqissumik ilisimaneqanngitsumik qanoq angitigisumik ilulialiortarnersoq. Taassuma eqqaa imaajuartarsimagami annertuupilorujussuaq. Tassungaasarsimassapput qilalukkat ukiakkut pulaarartorsuit. Taavalu eqqumiginassagaluarpoq Scoresby Sundip Kangerlussuata qinngua ulloq manna tikillugu ilisimasaqarfiginngilarput. Tassa taanna iigartartorsuaq pisuulluni qaanamilluunniit ersigisarsimagamikku ilummut qaangeriarnissaa. Taamaalilluni sinnera 60-80 kilometerit ilummut ilisimaneqanngilaq soqarnersoq. Siornatigut Scoresby Sundi niuertoruseqarfiisa ilagisimagaluarpaat Kangerlussuup ilummut qeqqarpiaani inaalisimasoq niuertoruseqarfik. Sydkappimik ateqartinneqartoq. Tappavunga pinikku uanga inuerutereersimavoq, najorneerussimavoq. Kisianni piniartut tappavani najugaqarsimagaluartut oqaluttuartarput. Tassa ilummut qaannakkut ingerlarusuttarniaraluarlutik. Iluliarsuit iseqqajuartorsuaq taanna aalatitsingaarmat, ingiullertitsingaarmat tappavani qaangeriarnissaa uloriagalugu aqqusaanngisaannarsimallugu. Kisianni illuatungaani Stauningi Alpit qaqqarsuapiluunersuit kangiatungaani tasersuarujussuaqarput marlunnik. Tasersuarujussuit taakkua aamma tikikkuminaatsuupput tiffasissumiikkamik naatsorsuutigaara nunat assigiinngitsut najoqqutaralugit. Angallammi tappavunga ingerlassagaanni umiatsialivisseriarluni tasersuit taakkua kangianni umiatsialivisinnaasugut taava immaqa pisuinnaq ullut pingasut ornittarissamiittut. Kisianni tassa tasersuarujussuit taakku eqqaani aamma qangarsuarujussuaq uiartartut siulliit nunaqarfeqarsimapput. Oqaluttuarineqarpoq tasersuarujussuup saniani illukorpassuaqartoq, allaat illukat ataatsimoortut 50 missaanniittut. Taamaappoq nunaqarfingaatsiarujussuusimassagaluarpoq tappanna qangarsuarujussuaq. Tatsikilligaanni. Tatseqqaanni. Tassa taakkua siulliit uiartartut tassaasimagamik itsarsuarujussuarli umimmannik inuussuteqartut, umimmaallu malitaralugit ukiorpassuarni ingerlaarnerini Siberiami avannaaninngaanniit taava Alaskamut ikaariarlutik, Alaska avannaaq aqqusaarlugu, Canadallu avannaaq aqqusaarlugu, aamma Kalaallit Nunaannut ikaarmata aamma malinneqqissimasut taavalu Tunumut avannaqqullugu nunarput uiaq. Tusarnaarparsi Bjørn Rosingip 1984-imi aallakaatitassiaa Kulturi.